Pamiarsa, ring sisi kelod pasisi Sukawati Gianyar, kakantenang pinih akeh kapanggih genah suci miwah pura. Wenten Pura Masceti, Pura Hyang Sangkur, Pura Catur Segara, Pura Air Jeruk, wenten taler Pura Hyang Naga. Pamekas ring Pura Hyang Naga kapanggih unik pisan, santukan irika malinggih petapakan Ratu Gede Mecaling miwah Ratu Ayu. Nemonin rahina Buda Kliwon Pahang sane lintang pinaka galah puncak piodalan ring Pura Hyang Naga, Desa Adat Ketewel, Sukawati, Gianyar. Daweg galah semeng umat Hindu sampun ngrauhin pura ring pasisi Ketewel. Pura Hyang Naga selehin saking kawagedan spiritual kakantenang karaksa olih naga ageng sane pacang rauh nemonin sasih kanem miwah yening krama nampenin grubug. Sakadi daweg pandemi sane lintang. Manut pamangku Ratu Ayu Pura Hyang Naga, Jero Mangku Wayan Ramya, petapakan Ratu Gede Mecaling marupa barong bangkal miwah Ratu Ayu marupa barong macan, malancaran saha macaru ring Catuspata, Banjar Kubur Ketewel. Yening ring tengahing gering agung, Ida Sesuhunan prasida malancaran kantos ping kalih, salami sasih kanem. Jero Mangku Ramya nugesang, kawentenan Pura Hyang Naga taler nyengker krama Sukawati saking pangrauh bencana sekala miwah niskala. Asapunika taler Ida Ratu Sakti Hyang Naga malinggih ring Pura Payogan Agung ring Desa Ketewel. Ring sajeroning pamargi piodalan pecanangan Ida lunga nuju Pura Hyang Naga. Selanturnyane panyineban kamargiang ring rahina benjangnyane, sane kasanggra krama Banjar Kubur Ketewel. Pura inucap kajantenang unik santukan madue kori agung sane malakar saking batu karang saking pasisi. Jero Mangku Ramya maosang, Ratu Sesuhunan Gede Mecaling mapaiketan sareng palinggih Ratu Gede Mas Mecaling ring Pura Dalem Ped, Nusa Penida. Kawewehin Pura Hyang Naga beneng ring kawentenan Pura Dalem Ped, Nusa. Swastiastu, titiang wasta I Wayan Ramya, Jero Mangku Gede Mas Mecaling, Banjar Kubur, inggih di Pura Naga, Hyang Naga. Nggih. Napi sejarah Ida Hyang Naga, Pura Hyang Naga niki, Jero Mangku? Pas wenten semeton titiang malih tangkil, ane ngugar Jero Mangku Gede niki wenten malih bos. Dane katurang. Malih bos rauh dane. Pujawali, nggih. Pura Hyang Naga di Ketewel kadadosang silih tunggil tetujon matirta yatra sinambi miarsayang pakantenan pasisi Gianyar antuk menu kuliner lokal genah irika. Sweca Bali TV.